Helo, da enni wy yw Iestyn Nelson, a dyma pam y ddylech chi bleidleisio amdi. Roedd yn newid y system gwobrwyo pwyntiau class charts I gynnwys gwobrwy newydd. Er enghraifft, phone passes, ystafelliau ffôn I ddefnyddio amser ginio, ac hefyd cynio estynedig. Byddaf hefyd yn sicrhau, mae gwobrwy ac ei bris yn cael ei ddangos yn y rwrds tab yn yr app class charts. Hefyd, byddwn yn cynnal mwy o ddiwrnodau gwisgau'n hun I godi mwy o arian i'r ysgol. Ers blwyddyn saith, dwi wedi clywed pob person sy'n rhedeg am brif ddisgybl yn dweud brydd nhw'n rhoi tegell yn y lolfa, ond dwi dal ddim yn gweld tegell yn y lolfa, felly byddwn yn sicrhau bu tegell yn y lolfa. Sa'n gwybod am chi, ond pob tro dwi'n mynd mewn I lolfa, mae'n rhoi fi eistedd ar y llawr, gan fod ddim ddigonedd o seddi, felly byddwn ni'n archebu mwy o seddi. Byddwn ni hefyd yn sicrhau bod gan pob aelod o'r chweched laniad I ddod mewn i'r adeilad. Felly, ni ddydd anodd sganio cod QR neu aros am y dderbynydd. Byddwn ni hefyd yn sicrhau mwy o deithiau fel swogs i'r chweched, er enghraifft, drwy mynd I Lansion, Ffrainc ac yr Almaen. Byddwn ni hefyd yn trawsnewid llawr gwaelod y caban I fod yn lofa ychwanegol i'r chweched, felly fydd mwy o wagle. Hefyd, byddwn ni'n trefnu socials yn ddisol. Fel roeddwn ni wedi sgorio'r rwyden hynna, gobeithio roedd yn gallu sgorio eich bleidlais chi. Pleidleisiwch am Iestyn.